Абаза бызшва апшдзара, абайара, амч зыршӏыйара йгӏатыкӏгӏауа абызшвадырыгӏв, ауысагӏв, агӏвгӏвы Шхай Екатерина ацри ажва агӏарысабапщала зымгӏва хӏахъазлагьи дшвапхапӏ. Ауи дхвыцта йгӏалыдсылыз аршӏыйара чӏвец абазаква хӏкультура швындыкъвара йаналькъвытналмасхаз ршӏыйарахатӏ. Шхай Катя лылахь йгӏанылтӏ абызшва, агӏвра бзи йылзырбушыз, дазраргвануашыз ауагӏа дрынйарныс. Апсабара йгӏалыланацӏаз аталант йапхъахауа йыззыбаз, ауи агӏашӏыхамта дзыргвышхваз Цекъва Пасарби йакӏвхатӏ. Йпщбахауа класс сапхьауата ахъышв скӏылачӏвата сурокква счпун. Апстхӏва жвпӏата йгӏахъылын асы уапӏажв-уапӏажвта йгӏакӏатӏатӏауа йалагатӏ. Ауи джьасщан, ауи закӏ йшызгӏвызгьи сзымдыруата сакӏвын, акъальам сакӏвын, джьакӏ гӏансцӏакватӏ. Уадыргӏвана сарыпхьагӏв, йбергьыльхаз агӏвгӏвы, ауысагӏв, ашвахӏвагӏв Цекъва Пасарби. Ауи ауаъа хӏпны дынхун. Ауи йсырбатӏ, ауи йгьыспхьашумца йсырбатӏ щта ауи згӏвыз. О, бызгӏвадахатӏ, йхӏван схъагьи гӏайщщын ауи йхӏватӏ. Ауи адначӏвец чкӏвын бгвы йгӏаташваз ахъазла бызгӏвадахатӏ, йхӏватӏ. Йызгӏвыз шамуазгьи йбатӏ, швабыжта йайдзан, йнайахвын ауи йхӏватӏ: са газет йгӏаквдсырцӏуштӏ, йхӏватӏ ауаса ачкӏвын. Газетгьи хъагьи ауатква акъвызараза са. Цӏабыргыта бзидздза анцӏа асхъан йгӏайгхын, агазет гӏайгын, дгӏащтӏалын арачӏвыйа ачкӏвын йылгӏвыз ауаса сшвызгӏапхьуштӏ, йхӏван ауаса. Ауаса сйыргвышхван, ауаса сджвыквнаган джьакӏ згӏвквауа салагатӏ. Ауи ацӏыхъван Хъвыжвы, Старокуинская средняя школа, 10 класскӏ ауаъа акӏвпӏ съалгаз. Ауаъа сарыпхьагӏв Дзугов Пётр Айдович. Швабыжта йара дхъацӏа пшдзата, дцкьата, урышвла арахь аристократ хӏва йызлачважвауа. Ауаса даъата, йдырраква цӏолата, ауи алитературагьи абызшвагьи бзидздза йсзырбаз. Ауаъа санапхьуз ауи йакӏвпӏ. Агӏвра рыцӏа тшанаст ари институт араъа Къарча хӏангӏай, Чыквтӏу Микаэль литературный институт дгӏалгагӏвацата дгӏайын хӏайрыпхьаныс. Зынла джьакӏ шгӏагӏвквауа йбан, хӏа йгьхӏхъазым йгӏвквуз, йызгвапхуз агӏвра, кружоккӏ гӏанйыршан ауи апны. Хӏаргьи хӏалайцӏан щта. Щарда-щарда йара йдырбаз, йдырдырыз щарда хӏйырдыртӏ ауаъа. Ауыгьи швабыжта йгӏасзыхватӏ, абуагӏа рыцӏа сгӏвуа салагатӏ. Шхай Катя абызшвадырра йазынарху архъвыхра нхараквагьи алитература гӏвыраква ргӏаныршарагьи йацапшыта йгӏалдахӏвитӏ. Абзазара апхӏвыс лпахь хъвдаквцӏарата йгӏанаргылуа рхара дгӏанархъшвалрыз, хӏыбызшви хӏлитератури зырбайаз лынхараква лгватра рзалцӏун. Сгӏвызтӏхӏва, Альбина, заман йбдыритӏ, апхӏвыс заман дгӏвныс, дуысагӏвханыс, дыгӏвгӏвханыс швабыжта йбаргвыпӏ. Атгӏачвагьи ауатгьи уара уыхъвда йхъата асабиква ргӏазара, анхартагьи угӏайуа, агӏврагьи. Ауи акӏвпӏ са заман щарда сыквызхыз. Йсзычпушта щарда, ауаса йсымчпауата йгӏанызжьыз ауи бызшвала рахӏагьи бзи йызбауа абызшва акӏвпӏта, абызшва астудентква съадырцынхуз, абари йгӏацӏщтыз ажварчкӏвынква. Ауаъа ажвар счпушта, ауи гӏацӏщтуашта сгвгӏвацагьи гьтамызтӏ. Бзи йызбунта ажваква рымагӏнква, рпсахща, рангӏалща, йацуцӏайа уажванхъаква шургӏапсуаш, ауатква зымгӏва срызхъвыцуан йанакӏвызлакӏгьи. Ауи ажвачкӏвынква йсгвапхауа швапхаквагьи йрыцта тетрадь дукӏ сыманта ауаъа йансцун. Щарда-щарда йнадзатӏ ауи 12 сквша йазскӏыз ажваква, уацӏыхъван мечӏ-мечӏымца схъа азцауа алагатӏ. Закӏыта йдырбара атахъыпӏ ауагӏа сшадынхалыз закӏы. Абауаса йгӏаншатӏ апхъапхъа ари асинонимква ражвар, ауи йапхъапӏ ауи чкӏвын. Ауи гӏацӏщтӏ акӏвымкӏвагьи йара араса хвыцчкӏвынкӏ абаза лексика асистема хӏва йахьызта ауи хвыцгьи гӏацӏщтӏ, ну ауи йгьаъам, йрыларшан йгьаъахым, уже йгьсымахым ауи. Ауи амщтахь арат антонимква ражвар гӏацӏщтӏ. Ну, сквшыкӏла ауасамцара йгӏацӏцӏтӏ арат аомонимквагьи, уадыргӏвана йгӏацӏщтӏ арат ажварква. Ари сквш къом ауи йъазысырпхьуз, ари лексика йахъазымкӏва методика, методистдзагьи сынхум щта. Ауи абари йщтӏупӏ абаза бызшва рыпхьаща, методическое пособие преподавания абазинского языка в школе хӏва. Ауи гӏацӏщтӏ. Абаза ажва цӏолара, ауи агӏарысабапща йапщылу амадзаква бзидздзата йыздыруа Шхай Катя лкъальам йгӏахъыцӏыз нхараква хӏыбызшва цри алкӏгӏараква, ауи апшдзара, абайара йыргӏарбагата адуней йгӏаквылтӏ. Абаза бызшва йджьащахъвам, закӏгьи гьалам, швабыжта йбайапӏ. Йбайапӏ ажважвквала, нашанаквала, щардапӏ. Уыздынхалуаш ужвыгьи къабат-къабат йакӏвта щардата йаъапӏ. Ну, са бзидздза йызбо, йсымагӏальамату абар йсчпаз йббитӏ ари ажварква, лексика. Ауи амщтахь заман хьыз бзидздза йызбитӏ, глагол. Ауи хӏзырдырыз Кълыч Рауф йпсата бзихатӏ, ауи ауаъара мчыта дхӏадынхалуанта. Ужвы бардакӏ сшычуаз сгӏаршӏыхата заман хьыз ауаса йхӏйырдыртӏ ауи. Ауи бзидздза йызбитӏ, йа абари лексика. Йаргьи ауат рыцӏа йхъадапӏ ауи грамматика апны. Зымгӏвагьи хъадапӏ, ну, са рыцӏа бзи йызбауа ауат ракӏвпӏ. Ауысара, апрозагӏвра, абызшва алкӏгӏараква йырзынарху анаука рхъвыхраква – Шхай Катя лынхараква зымгӏва рыщата йщтӏалуа, лкъальам йгӏахъыцӏуа, лгвы йгӏадсылыз лахӏвараквакӏ лзыгӏазыршӏыхаз агӏаншараква ракӏвпӏ. Албагьи гӏапсарапӏ цӏабыргта. Ауысара шаъу акӏвпӏ, счӏвымца закӏы схъа йгӏаташвитӏта, ауи йара асатырква гӏанаршӏыхитӏ уадыргӏвана. Йаъапӏ сатыр ажвакӏ смауата, мызкӏы саназыпшгӏауа аъапӏ ауи ажва йстахъу ансмауа. Зынла йангӏаншауагьи аъапӏ ауи. Арахь ари апроза ауи басхӏвитӏ, ауи ссабихъа шгӏакӏвшаз, сан рыцхӏа йылхътыцӏуаз сащчаква, акыт йтакву сыквлагӏвчва хӏшгӏабзазаз, хӏчкӏвынхъа шцаз, ауатква зымгӏва араъа апны йзыжвуа щардала йтаз акӏвпӏ ауи. Уадыргӏвана адана йгӏаквуцӏитӏ ауи. Ауыгьи щардала-щардала гвыла йныкъвызгаз акӏвпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс лашара лынхараквагьи анурпхаква гӏархъыцӏуазшва йаъапӏ. Ауи лыршӏыйара хӏбызшвадырри хӏлитератури гӏазрыкӏкӏауа ршӏыйарата йалитӏ. Шхай Катя лкъальам йгӏахъыцӏыз сатырипхьадза йцӏабыргу, лара йгӏалбзазаз, лла йыцыз агӏаншараквала йырчвыпӏ, гӏахъвыцракӏгьи гьрылам. Йзымдыруа, сгвы йалымсыз, сгвы сзымрыхьыз йа йджьасымщаз закӏгьи гьсзыгӏвам зынгьи. Ауи хъазыкӏ темакӏ гӏасахвта ари сшалачважвара хӏва ауаса сгьзыгӏвам. Закӏыта йсхътысра атахъыпӏ ауи, сгвы йалсра атахъыпӏ ауи, ауи акӏвпӏ йсзыргӏвуа. Абар ари абархъара сгьчвум, лахьхьи судьба ари са сыквлагӏвчваква, сащчваква, сахщчваква, ауат рылахь. Айсра сабиква, хӏара айсра сабиква хӏакӏвпӏ. Ауи ауат рны шгӏайыз, хӏанчваква, анчваква йырхътыцӏыз, сангӏвацакӏла акӏвма анчваква срылачважвитӏ. Айсра йырхътыцӏыз хӏхъачваква, зан зымбахыз, сикъвызра зсабиква зымбахыз, абзазара згванымчвгӏаз, ауат рыхъазла акӏвпӏ ари лахьхьи. 12 сквша сызынхалыз, ари лахьхьи хӏва йзыхьсцӏаз. Ари йгьдынам, йгьхабаргӏвырам, йгьповестым, роман. Заманта йгӏацӏанакӏуа Къазма йанца, ауи Бибаркт Йынджьыгьчкӏвын йтакваз хъачваква, абаза хъачваква Къазма йцауа йаналага, ауи асквш 1926 угӏалагата, ари ужвы азамандза йгӏасырбитӏ ауи апны, срылачважвитӏ ауи аколхозква шгӏаншазгьи, ауаъа бзазара йшгӏайызгьи, дзгьи хӏымамкӏва, ауаса апхынла асабиква гӏазабыргпӏ, шкӏвабартагьи датшагьи аъамкӏва, адгьыл апсылара, апшдзара, абайара хъазла йхънахта ауи йшгӏайыз, ауаъа бзазара шгӏаджвыквлыз. И са сабагьи сангьи ауаъа йауата, Бибаркт йауата, ауи йгӏатанагатӏ щта. Йара днапшвъапӏ, документальнапӏ ари. Рыхьызква тӏакӏв йспсахитӏта са сыхьызгьи рыхьызквагьи. Аса рыла йгӏацӏамхзара ахъазла ауаса. Ауаса уанапхьауа асхъан йубитӏ, йудыритӏ злачважвауа йамагӏну. Аригьи ауи ари абзазара амгӏваква зквыргӏапсуа ачкӏвынква разазаъаща, ачкӏвыни апхӏвыспи йшаъазара атахъу, адаб, намыс хӏва хӏызпхьауа ауи этикет йапшылу аднаква шрылу араъа йгӏарбапӏ ауи. Арахьарыгьи йара арса йухӏварыквын, йара хӏбзазара лахъвы гӏахъасракӏпӏ йнадзауа. Аурата хӏбзазазтӏ хӏва лахъвы гӏахъасракӏпӏ, ауи абзазара лахъвы гӏахъасракӏпӏ зысхӏвауа ауи акӏвпӏ. Аригьи абзазара амгӏваква, йара абзазара акӏвпӏ сызлачважвауа. Йзыгӏвлагьи йсчпалагьи абзазара акӏвпӏ сызлачважвауа. Ауи апш бзибара уыс арахь ачкӏвыни пхӏвыспи агьиква ауатква ара. Ауи анаъу асхъан ауи заджвгьи, ну, дадсылра атахъызшва гьызбум ауи. Бзибара зырхӏвауа ацӏла йгӏайыз йазуымугьи абгъьынадзара ауат зымгӏва. Ауаъа апны уысачкӏвынкӏ апны йсхӏвитӏ ауи: спсадгьыл цри, уахӏахъвгьи унышвгьи, уыцӏла йгӏакӏашваз абгъьыцгьи бзи йызбитӏ, ахъазыкӏ йгьсхӏвум тшусырбанысгьи, сатачӏвахитӏта уара ухъаз ашва схӏвитӏ. Ауыла йсхӏваз йызбитӏ, йсхӏвара стахъу, гьакӏвымма? Уадыргӏвана йызгӏва зымгӏва ззынасарахауа суагӏа ракӏвпӏта, бзи йызбауа суагӏа, ауи уысачкӏвын щарда дзачӏвитӏ йызгӏвищтара швымш бзита, суагӏа хӏва. Швымш бзита щымта швангӏагылра, йшвзыхӏальальта щыбжьан шванчауа, швыхъвлапа нхайырта уахъа швпны шванцахра, швыцӏх тынчта ачва швнагауа. Ауаъа датшагьи начкӏвынквакӏ гӏайитӏта, ацӏыхъва сызлалгахуа: швымш бзийызтӏ, швыцӏх тынчызтӏ, суагӏа. Шва сшвыцта сзынйуш зымгӏва сырдзырцӏтӏ хӏвауа са сакӏвпӏ. Згвы лашара гӏвычӏвгӏвыс дгӏакӏвзыршауаз зымгӏва бзибара рызлымапӏ. Рыцӏа йхвыцдзу ахацчкӏвынгьи лзыбитӏ, магӏны лзаквцӏитӏ. Лпхара дгӏакӏвзыршауаз зымгӏва йрызхъитӏ. Ауи лхӏаль ахцӏараква зымгӏва Шхай Катя луысара лыршӏыйара апны йыгӏбитӏ. Дчкӏвынта дъатанагаз Къарчакъала йылцрихатӏ, бзи йылбатӏ, лгвы йалалтӏ. Дъатадрийыз лцри Къазма апны сквш щарда дымбзазаргьи, йанакӏвызлакӏгьи лгвы йтапӏ. Архъаква ахӏвра пшдзаква рыквпсата апнала швабыжта йпшдзан. Упшырыквын адгьыли ажвгӏванди апысылуаз шйаъаубауа, ауархӏвапса уымгӏвайсуа, амара къапщта уангӏацӏцӏуа апшдзара, йанташвауа апшдзара хъвлапныла. Ари Къарчакъала бзидздза йызбитӏ, сащцатӏ, араъа йтазгаз сбзазара шакӏву. Счкӏвыныхъа, город моей юности, гьакӏвымма? Зымгӏва араъа йтазгатӏ сбзазара. Уацӏыхъвангьи ари абыхъвква ага бзи йызбузтынгьи пшдзапӏ швабыжта псабара. Араъа апны сгвы йасуа амара ангӏацӏцӏуагьи гьызбум, амара анташвауагьи гьызбум. Йара ауи аъара пшдза хӏпны Къазма апны швабыжта йпшдзапӏ. Ауи акӏвпӏ апсабара, апшдзара, пшдзапӏ цӏабыргыта, араъа пшдзапӏ адын. Пшдзазтӏ хӏва ауи амара ангӏацӏцӏуа йанташвауа Къазма апны йаргьи пшдзапӏ. Шхай Катя ужвыгьи лынхара гьашӏасуам. Йатаркӏвах апхьагӏвчва йырнапӏыцӏалыршвуш агӏвыраква дрыдынхалитӏ. Уахьчӏвала йгӏацӏылщтыз айхӏа даднымхалыргьи, абаза бызшвадырра, алитература рпны гыларта ду зкӏыз анхараква лкъальам йгӏахъыцӏтӏ.